ХӀокху лулахочун хӀусамнана хиъна и хьал тӀаккха. ТӀаккха цхьаьний а лулахо шен хӀусамненца хӀума кхаллаш волуш, цо аьлла хьанех цара шен хӀусамдега: и вай лулахо иштта керт йохкарч ву, декхаро гаттийна юхкуш ю цо и. Хьоьга аьлча, хьоьга цо и эр дара, уггаре хьалха ша керт юхкуш делахь а, ахь шена даьхни лур долу дела хьуна ца хоуьйтуш, къайлаха и керт йохкарч ву иза, декхаро гаттийна ву иза. Амма хӀоразза а шена керт йохка веанчохь лулахо олий, хьо хьахаво цо, хьо иштта къестош, хьо вуьйцу цо аьлла. Хьажахьара хьо, цуьнан хӀун дӀакъоссал далур дара те хьуна? Ма дика лулахо вара-кх иза, важа ма ву дика лулахо. Вайн юххе ма дӀавала ца лаьара шена аьлла, хьовсалаш, зудчо и боху. Ма ийман долуш хилла и зуда. Лохьа цунна и даьхни, хӀун дало хьажахь хьуна, вай шена хиъна ма дацара и боккха аьлла, сихонца ваха а вахана шен лулахочун чу вахана аьлла цо: ва хьанех, шега ала ца магарахь, шена шен лулара хьо дӀавала ма ца лаьара. Ма валахьара хьо шена уллера дӀа, ша дӀалур дара хьан декхар аьлла. ХӀан-хӀа, боху.